Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your, use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Ia, viia le Atua nei itula o le afiafi. Ia o le tatou polokalame masani nei, ia i afiafi ua taua o le laoai e le tupu. Ae le i amataina la le tatou polokalame ma le tatou faasoa i lenei itula o le afiafi, se i o tatou amata muamua i se tatalo. Ieova e le Atua o lo matou Tama, ae matou te le i faia o se galuega pe matou te tautala foi i se upu o lau Afioga lo matou Atua. E muamua lava ona matou o atu i lau afio i lau fesoasoani i le afiafi lenei, aua e le faigofie e lo matou Atua ona matou faia o se galuega pe folafola foi lau upu i le afiafi lenei e aunoa ma lau fesoasoani. Ae muamua lava ona matou faapea atu i le afiafi lenei, Ia ia matua viia oe, ia foi atu mea uma i lau afio ina ia viia ai oe ma faaneeneina ai oe lo matou Atua, ona o lau tausiga, o lau puipuiga ma lau leoleoga i lo matou ola. Lea ua moumou malie atu le ao ma le malamalama lo matou i ai. Tama, sa matou i ai, sa feagai ai lou nuu ma ou tagata i feau ma galuega lo matou Atua. Lea ua matou savalia le pouliuli ma le pogisa o lenei afiafi lo matou Atua, o lo o faamanatu mai ai ia te i matou, o lo o soifua oe lo matou Atua. ona matou faapea atu ai lea, ia matua viia oe i le afiafi lenei. Ia foi atu mea uma i lau afio, ina ia viia ma viia ma viia ai o lau afio, ia i lenei itula o le afiafi. Le Alii e lo matou Atua ua ma sauni, ma te tautalagia lau upu, ma te folafola lou finagalo, ma te molimau atu lau upu, lenei savali ma lenei feau. Ia i le aai o finagalo ma loto o lou nuu ma ou tagata, aemaise o lau Ekalesia Kerisiano i le afiafi lenei, Tama. Ia o se galuega e faia fua pe aunoa ma lau fesoasoani. O le ala lea ua mua ai ona ma valaau ae i lau afio i lou nofoalii le lagi, Tama. Liuliu alo mai ou fofoga ma e talia mai le ma tatalo i le afiafi lenei. Tama, ia auina mai lou Agaga Paia e fetalai e molimoli oo lau upu. Ia i le aai o finagalo ma loto o ou tagata o lou nuu aemaise o lau Ekalesia Kerisiano i le afiafi lenei. Tama, ua ma tatalo i le faauuga, le faauuga lea e gausia ai amo uma, le faauuga lea e sola ai le o fealualuai solo e pei o se leo na tagi. Le faauuga lea e ufitia ai i maua o au mea faigaluega, ae aliali pea lau afio i mea uma. Ia i lenei afiafi, Tama, ma tatalo o le Alii e amataina e lou Agaga lenei faasoa, faaiuina e lau afio, a maea ia o ma faapea ifo lava o i maua o auauna e le aoga. A ia matua foi atu mea uma i lau afio ina ia viia ai oe nei ma aso uma e oo atu i le faavavau e faavavau e faavavau lava. I lou suafa, lou suafa mamalu, suafa paia, le suafa silisili ese, e maualuga, e loloto, e lautele, le suafa o lo o tumu i le alofa ma le alofa mutimutivale, le suafa lea o lo matou Alii o Iesu Keriso ua ma tatalo ma valaau atu ai nei i lenei afiafi. Amene ma amene ma amene. Ia, viia le Atua nei itula o le afiafi. Ia, e i ai le manatu ma le talitonuga, ia, o le a fai ia lou leo e fai ma fofoga taumolimoli susuga i le Alii Faatonu, ia, ae faapea foi lenei alaata ma lenei alaleo o le Global Kingdom TV Channel, ia, e matou te toe faatalofa atu ai ma le agaga faaaloalo, ia, i lau faasausauga Samoa i lenei itula o le aso, ou paia ma ou sa Samoa, ia, malo soifua manuia, malo le lagi e mama, malo le onosai i feau ma galuega o lenei aso, malo soifua manuia. Toe fia faatalofa atu foi i le aufaigaluega paia a le Atua i lea tovine ma lea tovine ma lea tovine, ia, malo le onosai, malo le fai tatalo. Ia, e i ai le manatu ma le talitonuga i lenei afiafi, ia, o lau tatalo, ia, lea o lo o maua ai pea le malosi foi i le Susuga i le Alii Faatonu aemaise o le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faapena ona autovaa mai nei laumua ma lenei studio, ia, e faapena lava, ia, ona galulue atu i le folafolaina o le upu a le Atua. Faatalofa atu foi i le tino o Keriso, le au paia ma le au pele i lenei afiafi, ia, malo le tatalo, uo ma paaga global, ia, toe faatalofa atu ia te oe, ia, i lenei itula o le afiafi. Ia, malo soifua manuia, malo le lagi e mama, ia, i lenei afiafi. Ia, momoli atu foi le faamalo i le aufaigaluega paia a le Atua, lea sa amatamea i lenei aso mai le taeao, ia, seia paia mai lenei itula o le afiafi. Ia, momoli atu le faafetai tele i auauna a le Atua, ia, sa faapena ona latou folafolaina le upu a le Atua mai le tafaoata, ia, seia aulia mai lenei itula o le afiafi. Le tatalo, ia, maua pea le faamalologa a le Atua i le tino, le mafaufau, ae sili lana faamalologa faaleagaga, ia, ia te oe o le auauna a le Atua, ia, i lenei itula o le afiafi. Fia momoli atu foi le tatou faamalo i tatou sponsors. Ia, na ua e tagai ifo i luga o le tatou screen, ia, na ua i ai e igoa o kamupani taitasi, ia, e toe faaleo atu ai la le faafetai tele i tatou sponsors, ia, e le gata i lea, ia, o Ekalesia aemaise ia o auauna a le Atua ma o latou faletua, ia, o lo o faapena ona tuutuu mai foi le tauau e lagolagoina lenei ministry, ia, le tatalo, ia faamanuia tele le Atua, ia, ia outou susuga ma outou faletua, ia, aemaise o outou pisinisi, ia, e le gata i lea, ia, o aufaigaluega paia a le Atua, ia, ma nisi o Ekalesia, ia o lo o faapena ona lagolagoina ia le Global Kingdom TV Channel ia ma lana ministry. Ia, ia matua viia le Atua ia i lenei itula o le afiafi. Ia malo soifua manuia, malo le lagi e mama ia i lenei itula o le afiafi ua tatou i ai. Ia o le tatou polokalame lenei i aso Gafua ma aso Lulu taitasi, lea ua ma galulue atu ai ma le Susuga i le Alii Faatonu i le aso Gafua i lenei foi itula o le afiafi. Ia o tatou polokalame masani ua taua o le la'o ai a le Tupu. Tuuina atu le minute lenei i Susuga i le Faatonu, Pastor Mike, ia pe i ai se faatalofa foi i nei itula o le afiafi i le paia o le aufaigaluega, ia ona tatou agai sao loa lea i le tatou faasoa ma le agaga faaaloalo. Pastor. Malo faafetai. Ia o le agaga lava o le o le faamalo ma le faatalofa foi i tatou aiga mai ma mai luga o upega tafailagi. Malo le tauatai foi i lenei aso. Tiute ma faiva le amataga o lenei vaiaso lea ua tatou savalia. Momoli atu le agaga faafetai tele i le mafutaina foi o le tatou auaunaga i le amataga o lenei vaiaso. Malo le soifua manuia. Aemaise foi le tapuaiga tuaa sinasina i mai maota ma laoa. E le Atua. Avatu foi le faamalo mo i latou, aemaise le au galulue, i latou e o i le, i le faatoaga, nisi o i latou e o i le sami, nisi o i latou e o i le fanua. Malo. O le faamalo lava lea tatou te i ai i lenei afiafi. O le faafetai i le Alii o lo o faasoasoa mai pea lana faamalologa. Ua lava le tatou auaunaga i le Atua. Manatua, so o se mea o lo o e galue ai, o lau auaunaga lena i le Malo o le Atua. O lo o e auauna ai i ina i totonu o lou aiga. Viia le Atua. Totonu o le kamupani lena, totonu o le aoga, totonu o le community, o fea lava, na lea tatou te serve ina ai le Atua ma Lona finagalo. Tatou o ave feau o le talalelei o le Malo o le Atua, ia, o lo o faapena ona faaaogaina ai tatou uma. O le tala lea i lenei afiafi lau Susuga Leatinuu, ia, o le agaga faafetai lava ma le faamalo i si o tatou aiga, aua lea ua tatou pale mai foi i le faaiuga o lenei aso, o le uluai aso o le tatou folauga o lenei vaiaso. Viia le Atua. E viia le Atua i, le, i Lona alofa ma Lona agalelei. Glory, hallelujah. Faasoasoa mai pea mo i tatou. Ia, Samoa, alamaia, tatou faauuina lenei o le tatou laoai a le Tupu i aso e pei ona faatulagaina ma le agaga faaaloalo. Ia, malo saunoa Pastor. E i ai le manatu ia o le a tatou agai loa i le tatou mataupu nei afiafi. A, o lo o mai ai nei i i ma o matou i ai i foi lea i le nofoaiga a Tupu. O le lua la le nofoaiga a Tupu lea matou te O lea na gata mai ia le ma faasoa i le fuaiupu mataupu e 17 i le vaiaso lea na tea nei. A, O lea la o le a ma agai loa i le mataupu e 18, a, po o le lua o le tupu, lona mataupu e 18. Se i o tatou faitau, se i o tatou faalogologo, se i o tatou matamata, ma o tatou vaavaai totoa i ai, po o le a le mea lea o le a le tupu i i, a, po o le a foi le mea lea o le a faamatala mai i le mataupu lea e 18. O le mataupu lea e 17, 16, 15, 14 faasolo atu ai i tua. Mai ai le amataga na sipiliki ai e le Atua Malo ia e lua. A. Amene. O le a vaai ai pei ona ma faasoa atu i le vaiaso lea i le mataupu e 17. A. O mea na fai e tupu o, o Isaraelu, e oo mai ai i le mataupu e 17, o la e fai lava e tupu o Isaraelu e le mafai ona tuua. A, faapena foi la tupu o Iuta, a, po o le Southern Kingdom. O mea na amata ona fai e Rehoboamu, le atalii o Solomona, ia, na faasolosolo mai ai lava laia o tupu foi o Iuta ia. Sa, sa latou faia foi lava ia, ia, ia le mea sa fai e le uluai tupu a o, o Iuta, a, manatua, o tupu ia, o lea faatoa mention mai tupu ia ina ua lua Malo. A, lea amata mai ia Rehoboamo le atalii o Solomona, le Southern Kingdom na, a o Rehoboamo le Northern Kingdom, o i ina lea faatoa a foi lea faatoa tusitusi mai e le Afioga Paia a le Atua Ina ua uma ona sipiliki e le Atua ia ia le Malo o Isaraelu i malo e lua, o le malo i Matu ma le malo i Saute. A. Amen. A o tupu lea i luga atu o le tupu o Iuta, o tupu na e toatolu na united ai ia Isaraelu. A, e pei o Saulo, e pei o Tavita, e pei o Solomona. A, o tupu na e tolu, sa united ai Isaraelu, a faatoa vaelua lava e le Atua ia Isaraelu i malo e lua, na ua oo mai le nofoaiga a Rehoboamo, le atalii o Solomona. A. Amen. Na tau tupu i le taimi o Solomona, ae fai mai le Atua, e ua ua ona le faia, ae se i faia i sesi o le fanau a foi lea Solomona, ona o le alofa o le Atua ia Tavita, le tama o le alii lea. A, oo mai loa i le nofoaiga a Rehoboamo, le atalii o Solomona, sipiliki loa e le Atua, laga le Atua e faamaoni i ana upu. A, o i ina la lea e te vaai ai, lea e amata mai ia Rehoboamo, a, ia tupu o, o Isaraelu, a, po, a, Southern Kingdom, o Iuta, a o Ieroboamo, o lea e amata mai ai tupu o Northern Kingdom. A, pa vaavaai, lea la e ta'u a Northern Kingdom foga o tupu o Isaraelu, leaga e 10 tribe lea na o i ai, ae lua tribe lea sa i lalo i le foi lea Ierusalema. A, o le uiga la o lau faamatalaga foi lele, le umi tele o fai. A vaavaai i ai i le tupu lea e tau mai i, a, lea la ma faitau atua ia nai fuaiupu ia pe fitu muamua, ia ona taumafai lea e faamatala atu foi lele le mea lea na tupu. A, o le uiga o lau tala, o le pattern, a, o le amio leaga na amata mai e Ieroboamo, le tupu muamua o Isaraelu, seia oo i le tupu mulimuli lea e tau mai i, i le chapter lea e 17 ma 18. O le, o le tupu mulimuli lava lea o Isaraelu, po o le 19 i ai o tupu o Isaraelu, ae sau loa la le tupu o Asuria ave loa faa, faatagata o taua. A, ae tilotilo la i ai i le mea sa amata mai na fai e, e Ieroboamo le uluai tupu o Isaraelu, na oo lava i le tupu lea 19 ai tupu o nofoaiga a tupu a Isaraelu, e le i suia lava le mea lena. A, pe le i break ina lava le mea lena. A, pei o se mala, pei se curse. A, e faapena foi la ia, ia foi, ia Isaraelu. A, o le mea lea na tupu i ia i le, le Southern Kingdom, a, po o le Malo lea i lalo i Iuta, o le mea foi lele e, e, e le, ua le mafai e le tupu ona taofi tagata foi lele lea ua o i luga o mea maualuluga ma, a, ma mulilulua ai ma tapuai ai i o latou atua ma faatagata ma laau ma maa. A, sa leai ma se tupu mafai ona taofia tagata. A, la lau te iloa Ieova lo latou Atua, ae o foi a tapuai i mea maualuluga. E le, e, sa leai se tupu mafai ona taofia. A, a se o tau faalogo la i le afiafi nei i le chapter lea, po o le a le mea lea ua talanoa mai ai le chapter lea i le kupu lea la tatou agai i ai. A, pei ona ou fai atu foi lea, i i le Northern Kingdom, 19 kupu mai ia Ieropoamo seia oo i le kupu lea e tau mai i, sa leai ma se kupu ua mafai ona taofia le mea lea. A, le mea lea o, o le ifo i tupua ma, a, fai faatagata ma mea na, a. Na uma le taimi ua faatafea ai le Northern Kingdom, e leai ma se kupu na tulai mai luga, tago break le curse. A, pe taofia le mea na, a, o le fai o tamai povi ma ifo i ai. Se tatou, a o i la, o i la i le Southern Kingdom, o le, o le, o le, o le mea foi lea na, na, na amata mai e Rehoboam, le mea lea o le mafai ona taofi tagata. A, o sa Iuta ma, ma sa Peniamina, ma le mafai ona taofi tagata le o e, e tapuai i luga o mea mauga maualuluga, a, o i ina ia latou kupua. A, ma faatagata e o la e ifo i. Sa le mafai foi ia se kupu o kupu ia o, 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 o Iuta, o, ona taofi tagata mai le o e tapuai i ngai mea nga. A, lea la se tatou faitau le, foi lea i le, le, le chapter lea e 18, po o le a le mea lea e talanoa mai ai le chapter lea, ia i le afiafi nei. Ia ona tatou malamalama loa laia, ma o tatou iloa ai uiga o tupu ia. A, ia o le a ma faitau atua le fuaiupu lea muamua, se fagata mai le fuaiupu e 7, ia ona tatou talatalanoa loa lea i lenei afiafi, a, ma le agaga faaaloalo. A, Pastor, ta faitaua muamua fuaiupu e, a, ia, e 7, a, 7. Ia, o le 7 ma le 8, kasi, kasi e oo le 8, a. Ia, o le tolu o tausaga o Hosea le atalii o Ele le tupu o Esikia, le tupu na fai o ai lea. O le tolu o tausaga Hosea le atalii o Ele le tupu o Isaraelu, na fai ai ma tupu Esikia le atalii o Asa le tupu o Iuta. O le 25 o ona tausaga na fai ai o ia ma tupu, o tausaga e 29 na tupu ai o ia i Ierusalema. O le igoa foi o lona tinā o Avi, o le afafine o Sakaria, ua ia faia le amiotonu i luma o Ieova, faapei o mea uma na faia e Tavita lona tamā. Ua ia aveeseina mea maualuluga, ua ia tuuipalaina foi tupua, ua na vavae i lalo foi tupua o Asaira, ua na tuu tuuininiiina foi le gataapa mea na faia e Mose, auā e oo lava i ono po ia na faamu i ai mea manogi e le fanauga a Isaraelu. Na na taua ai foi o le fasi apa memea. Ua ia faatuatua iā Ieova le Atua o Isaraelu, ua leai foi se late tutusa ma ia i tupu uma o Iuta na mulimuli iā te ia, atoa foi ma e na muamua iā te ia. Ua ia pipii lava iā Ieova, ua lē tuua lava lona mulimuli atu iā te ia, a ua tausi lava ana poloaiga na poloai mai ai Ieova iā Mose. Sa iā te ia Ieova na manuia ai foi o ia i mea uma na ia alu i ai. Ua foua foi e ia le tupu o Asuria, ma ua lē auauna iā te ia. Ua ia fasia Filisitia e oo lava i Kasa ma ona nuu, o le pae o tagata leoleo atoa ma le aai nofo olo. Ia, o fuaiupu la ia e valu, muamua. Pei ona ou faamatala atu, pei o le mea lea na ou talanoa muamua atu i ai, a, i, i, i le eseesega, a, ia, o amioga tu ma aga lea sa fai e le Malo o Isaraelu, po o tribe ia 10 lea na o i luga, ia, ma le, ma le nofoaiga i tribe e lua, lea sa nonofo i lalo, lea e taua o Iuta, a, o le lakou laumua la o Ierusalema, a, o i la lea sa fai ai tupu o Iuta, ma nonofo i lalo i o le latou laumua Ierusalema. A, a o le auvaega ia na o i luga e 10, a, lea e tau lava o Isaraelu, ona e 10 tribe lea na o i luga, faatu le Malo i luga. Ae vaavaai foi la i ai pei ona ou fai atu i le, i, i le olaga, po o le lifestyle, a, o, o, o tribe ia e 10 na o i luga ma le latou kupu, faapena foi le south, a, le latou foi lifestyle ma lo latou kupu. A, lea la ua, ua faamatala mai i, a, lea fai mai, le amataga, fai mai, fai mai le amataga, fai mai, o le tolu o tausaga o Hosea le atalii o Ele le tupu o Isaraelu, na fai ai ma tupu Eskia le atalii o Asa le tupu o Iuta. A, tolu tausaga o ai? O Hosea. A, tolu tausaga o Hosea, le atalii o Ele le tupu o Isaraelu, na fai ai ma tupu Esekia le atalii o Asa le tupu o Iuta. Lea la ua talanoa mai nei loa la, e lua la tupu lea talanoa mai e i, o le tagata le igoa ia Esekia, le tupu o Iuta, ia ma le tagata la lea igoa ia Hosea. A, fai mai, Fai mai, o le 25 o ona tausaga na fai ai o ia ma tupu. 25 tausaga o Eskia ae fai loa ma tupu ai o Iuta. A, 25 o ona tausaga ae fai loa ma tupu o Iuta. Ia, faalogo foi lea i. O ona tausaga na fai ai o ia ma tupu, o tausaga e 29 na tupu ai o ia i Ierusalema. E 29 la tausaga na tupu ai le tagata lea o Esikia i lalo i le mea lea e tau o Ierusalema. 29 tausaga. Tele nei tausaga a Pastor. Na faalogo foi la i ai. Mai o le igoa o lona tina, le tau mai foi la ma le igoa o lona tina. A, o le fafine igoa ia Avi, o le afafine o Sakaria. A, le manino lelei. Le sau silafia o ai Sakaria le pasa, e le o Sakaria foi lele pe leai. Pei ia Sakaria le i Saleaula. E moi. Oh. Oi ae le o Sakaria foi lele faapea au o Sakaria foi le sa nofo ma Elisapeta e foi, po o Iokapeta. Leai a. Leai. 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 E leai, e ke ua sese se isi a. O le taimi lea, o le feagaiga tuai. A, a o Sakaria lena le, le tama o Ioane le Baptiso, o le feagaiga fou. A, ia e aoga foi, vai o igoa ia. A, o igoa foi e local names. A, ae pei o Sefo. A, ia o Ana. A, igoa taatele foi ia i totonu o Samoa ma, a. Pei faapena la le igoa lea o Sakaria. E mamao tele le va o Sakaria lea. A. Ia, ma Sakaria na. A. E matua Sakaria lea. Ia, matua, matua mamao a. Ia, o le taimi o tupu. A. Ma o Sakaria lelei, o Sakaria. E mo. Ia. Sorry. E, o, e foi la i longa afingi. O le keiki igoa ia a o, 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 fa, o le ala sao le igoa o le afingi o le toi. O Avi. Avi po, po Avi. O Avi. O Avi. E poko. E le poko. Ese, ese ia Havina e sau mai o i. I whea? Inkia. O Inkia. Oh. O i sao pe se igoa Inkia a. Manatua o Avi e sau mai India, a o le igoa la lea e sau i, o Avi. Avi. A o Avi e sau mai Sau mai Etiope. Ia lea la ua outou faalogo i ai a. Lea la ua tau sao mai lava le igoa o le o le tupu lea o Eskia a. Le fafine lea e igoa ia Avi, o Avi e po o Avi, o la e sao a. Avi. O lona tama la le toeaina lea o Sakaria. A. Ia, e le iloa po o Sakaria le le tupuga mai Sakaria na le tama o Ioane Baptiso. A. O le au aiga pui aiga lea. A, le au Sakaria. Ia, fai mai loa laia. Faalogo foi la i ai i le mea lea lea ua fai mai ai le fuaiupu e 3. Fai mai, Ua ia faia le amiotonu i luma o Ieova faapei o mea uma na faia e Tavita lona tama. Amene. Ua faia e ia lea Amiotonu. Le amiotonu faapei o mea uma na faia e Tavita lona tama. Lea la faatoa break a le i o le mea lea na tupu. A, manatua o Tavita, Solomona, Rehoboamo. A, Tavita, Solomona, Rehoboamo. O Rehoboamo la, o le taimi tonu lava o Rehoboamo le atalii o Solomona. A lea ua oso mai i lea ua tau mai ua fai e, e a foi le Eskia, le amiotonu e pei o lona tama o Tavita. Pei ona ma molimau muamua atu, o le tele o kupu o Isaraelu ma Iuta, tele i kupu leaga. A, e laitiiti lava nai kupu lelei o lea e i totonu. A, tai pei la o le tagata lea o ai? O Tavita. O Tavita o le kupu lelei. A, o Tavita o le, o le kupu lelei o, o, o foi lele o Saiuta. A o kupu uma o Saiuta, e leaga uma. A, e laitiiti lava nai kupu lelei o, foi lele o Iuta. A, tupu lelei o Iuta lea na ua tago tai pei o, o Ioasa, a, o Amasia, o Usia, a, o Iotama, a, ia i ai la ma le tagata lea o Eskia. Manatua e le o i ai le igoa o Tavita i i. Na pau kupu ia e aumai i i, i faamaumauga ia, na o tupu i le taimi ua sipiliki ai e le Atua ia Isaraeli into two kingdoms. A, aua o kupu ia i luga atu, a, na, na united ai Isaraelu e le Atua. Tai pei la o le taimi o, o Iosua, a, a, ia, ma Tavita ma, ma, ma Solomona, a, o Saulo, a, o le aualii na sa united ai Isaraelu, a, mai taimi o, o Saulo, o Tavita, ma Ionatana, a, o, a, ma Solomona. O le atalii la o Solomona o Rehoboamo, o i ngā tonu ai lana nofoaiga, na sipiliki ai loa e le Atua ia Ia Isaraelu i Malo e lua, le Malo i Maku ma le Malo i Saute. A, pei ona ma fai atu foi lele, o le tele o tupu o, o Northern Kingdom, ke le maua ai se mea tau o se malo, o se tupu lelei, pa e faitau i ai. Na o tupu leaga uma, na o, na o, na o Southern Kingdom, leai tupu ia lea na ou laua atua, e ke maua ai tupu lelei. A, o le tupu lelei lea i i o Asa, o Iosefatu, a, o Ioasa, o Amasia, o Usia, o Ioatama, ia ma le tagata la lea e igoa ia Eskia. A, o Eskia la, le tupu lelei mulimuli ia, pei ona ma fai atu, o le tagata lea, nona break ina le mea foi lele, o le o tagata i luga o mea maualuluga, ma ifo i tupua, lea tau mai i. A, lea la uma ma, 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 ma oo i ai. A, o le tupu lelei lea mulimuli ia. Ae manatua le tagata lea o Eskia, o le tupu 13, numera 13 o Saiuta. A, aua le tupu lea e amata mai e i, a, o Repoamo, Avia, Asa, Iosefatu, Ioramo, Aasa, o i Aasaia, Atalia, Ioasa, Amasia, Usa, Iotama, Aasa, Eskia. O Eskia la o le atalii o Asa. O Asa le tupu 12, a o Eskia o le tupu 13 lea o ai? O Saiuta, o i tonu a lega, o le tupu lea, nona taofia le mea lea o le o i luga o mea maualuluga o le nuu. A o tupu uma lava le i luga, e moi lea na ou laua atua, e lelei, e lelei ni latou mea na fai, a o le faalavelave, e le i mafai ona latou taofia tagata. A, ma, ma, ma kuʻi, foi lele, kuʻi ninii latou tupua ma latou mea ia e o ifo i luga, i luga o mauga. O le tupu lea na faia le mea lena. O ai? O Eskia. A o Eskia, o le tupu numera 13 lena o ai? O Saiuta. A, a o le tupu lea ua le, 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 le fai mai i, le, le ua kau faatasi mai i, o le tupu lea o, o foi lele o Samaria, lea na ave faatagata o taua. A, ae tilotilo i le tausaga lea e tupu ai le aualii ia. O le, o Eskia na tupu i le 726 i le 697 before Christ. A, ae tilotilo la i le taimi lea na tupu ai le tagata lea o Iosua. A, lea na tupu ai, le taimi lea na ave ai faatagata o taua, toeitiiti lava tutusa, o Hosea, a, o Hosea na tupu i le 730 agai i le 721 BC. A, a lea mention faatasi mai tonu i le chapter lea e 18. A, fai mai e tolu ona tausaga ae fai loa ia ia Eskia ma tupu o Saiuta ina ua 25 ona tausaga. A, 24, a. Ae vaavaai foi la i le tausaga lea e faamau mai ina tupu ai Eskia, o le 726 i le 697 before Christ. O lona uiga, e felataʻi lava taimi lea na tupu ai le aualii ia. But o le eseesega, o la e tupu le isi i luga, a o lea e tupu le isi i lalo. A, i Malo ia e lua, Malo o Isaraelu ma le Malo o Saiuta. A, lea la ua e faalogo i ai i le afiafi lenei, i le mea lea ua fai e le tagata lea. A, lea fai mai, Fuaiupu la e a? Lea fai mai, Ua ia faia le amiotonu i luma o Ieova faapei o mea uma na fai e Tavita lona tamā. A, ae a tilotilo le va o Tavita ma, ma le taimi lea ua tupu ai le tagata lea o Eskia, lea ua fai atu e 13 i ai tupu, a, ae faaopoopo la i ai ma Solomoga ma Tavita, o lona uiga ua fia? O 15. A, a matua o le aualii na, o le taimi na, na, na united ai ia Isaraelu e le sipilitia e le Atua ia, ia le nuu. A o lea e amata mai i i le aualii ia o Reopoamo. O Reopoamo la, lea na faasau ai le gafa lea, seia oo mai la ia Esikia. O Esikia la, o le tupu sefulu, lona 13 o Saiuta. A lea e fai mai le, le tusi, fai mai ua ia faia le amiotonu i luma o Ieova, faapei o mea uma na faia e Tavita lona tamā. E sao! A, o le tamā, o le tamā, o le tamā, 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 a, o lona tamā, Tavita. O le a le mea a Tavita na fai? A, Tavita o le tagata amiotonu, o le tupu lelei. A, o le, o le tupu muamua lea mai le tribe lea o Saiuta, A, na ia faia le mea ka'u o le amiotonu, le gata i lena, a tilotilo i ai le, i le foi lele Afioga Paia a le Atua, fai mai o le tupu foi lele na filifili e le Atua e tusa ma lona loto. A, ua tusa ma lona loto. A o le tupu muamua, pei e foliga mai foi lele, pei e le i, e le i, ua too early tele le manao o le nuu i le tupu. Mafua i se a? Mafua mai lava la le fanau o le perofeta, le fanau a Samuelu, le aualii ia na nonofo i luga i Peresepa, a, o Ioelu ma, o ai le igoa o le isi alii? Po o Uria, a, ma Ioelu, le fanau na, fanau tama na toalua a Samuelu. Aua o Samuelu sa nofo i lalo i mea tau o Rama, a o le aualii ia sa nofo i luga i mea tau o Peresepa. O le, o le galuega a le aualii ia sa fai, tasi na faamasino o Isaraelu. O le fanau na a Samuelu. A o lona faalavelave, ua magagao tele le aualii na ia mo le oa. Ua fia fai oa tele le aualii na. E oo i taulaga ia o atu ma tagata, a, ua fao e le aualii taulaga. A, a o le Tulafono pe a fai taulaga e ai ai laua, e faavela muamua, a, e faavela muamua ia, ia, foi lea ia taulaga tagata. Toa avatu lea o le kui makatolu, kui totonu, o le mea e mau mai le maka o le kui, o le mea lena e ave ma laua. A, o le Tulafono lena. Faavela muamua, avatu le kui, kui totonu, o le mea e sau i fafo. A, a sau i fafo o le alaga po o le, o le oo po o le tuala, o le mea lena e ave e laua. A o le mea a le aualii ia ua fai, ua nofo le aualii ma fao, ma fao maka mea a tagata. O le ga, o i gā tonu aga mafua ai, ma sui le mafaufau o toeaiina o Isaraelu i luga o le mea lea e tau o Peresepa. Omai loa toeaiina omai i lalo i Rama i le mea lea e i ai le tama o le aualii ia po, po o le toeaina o Samuelu, omai loa fai i ai. Ua magagao loa la e fai so latou tupu. Mafua mai se a? Mafua mai i le fanau o le perofeta. Mafua mai le a? Le fia fai oloa. Fai ua ave maka ia, ia kufaaga. A, a tagata ia o atu e osi taulaga i i le mea lea e tau o Peresepa. A o laua o faamasino. Faitau le Afioga Paia a le Atua fai mai o laua o faamasino. Na totofi e Samuelu e nonofo i luga i ina. A, ae sau le toeaina i lalo i Rama nofo ai. Ae vaai i le mea lea ua tupu. Ia, tilotilo la i le, i le mea lea ua faamatala mai i i, a, o le manaia foi lele, a, pa tatou tilotilo i foi lele i le nuu o le Atua, a, ma tagata ma le taimi na fai ai tupu, a, ia fai loa tupu, a, manatua na le fiafia ia, ia Samuelu na o atu le toeaina, ae le fiafia le toeaina, ae, ae na alu lava fesili i le Atua, ae fesili atu i le Atua fai mai, fai mea la ua fai mai toeaina o le nuu. A, saili se kupu. A, ia na o le tala masani na ua tou faalogo i ai. A, e le i faia la e, e le Atua se upu faapena na ua, a, le taimi na saili ai se kupu. Na o Tavita na e fai upu faapena a le Atua. A, o le, o lena, a, o le tagata na ua, ua manao ai le loto o le Atua. Ae le tutusa le loto o Tavita ma le loto o le Atua pe faaupu e nisi tagata ua tutusa le loto, leai. Faafefea na tutusa le finagalo o le Atua Paia ma Tavita o ia o le tagata? Ua fia ni agasala a Tavita? Ua fia ni fasi o tagata a Tavita? A, o le mea lena na le fai ai e Tavita le malumalu, lau fai mai le Atua, leaga ua toto ou lima. A o so o lau fanau, e te faia le, le malumalu. Lea la ua e faalogo ai i le tagata lea o Asaia. Lea ua fai mai, ua ia faia le amiotonu i luma o Ieova, faapei o mea uma na faia e Tavita lona tama. A o ai le tama moʻi o le alii, o le alii lea? O le tupu igoa ia Asa. A, but o le laina lea, amata mai ia Tavita, a, na lelei, a o le va la o Esikia ma Tavita, o lea e tumu la i kupu foi ia e faaletonu. A, a o le kupu lea, pau lava lea o le kupu na break ina le mea lea. A, le faalogo, le, le matua manino lava, le fai mai ia, fai mai, ua ia aveeseina mea maualuluga. Faalogo foi lea i ai. A, ua ia aveeseina mea maualuluga, ua ia tuuipalaina foi tupua. Vaai, lea ua tuuipala e le tama lea tupua. A, o a tupua? Tupua ia e ifo ai le nuu. A, lea e lau i luga mea maualuluga ma o ia, a, mulilulua ai. A, lea la ua tuuipala i lalo o le tama lea o Esikia. A, ua na vavae i lalo foi tupua o Asaira. Oi vaai, tupua uma ua matuai nuti pala e le tupu lea. O le tagata lea o Esikia. A, faatoa tupu lava la lea o se mea faapea i totonu o le Southern Kingdom ina ua tulai mai le tagata lea e igoa ia Esikia. A, lea faatoa ese lava le sikaili a le tama lea. A, mai tupu uma lava lea sa i, sa i ona tua. A, a lea fai mai, a tatou faitau fai mai, sa le faia foi lele, e le pei la na amio amio tupu lea sa i tua atu, ma lea sa i luma mai ona ia, o lona uiga e ese lava le, a, le, le manaia o le olaga o le tupu lea. A, fai mai loa laia, Ua na tuuininiiina foi le gataapa memea na faia e Mose, auā e oo lava i ona pō ia, na faamu i ai mea manogi e le fanauga a Isaraelu. Ua e vaai i le gataapa memea foi lea na omai ma le nuu mai o le vao? A, o lea, o lea ua ifo i tagata. A, lea na faamu i ai e tagata mea manogi i le, i le, i le, i le gataapa memea lea. O le a le mea lea ua fai taulaga i ai, i le gata? A, lea na omai ma lakou. A lea ua fai mai, lea ua gutu, fai mai ua, ua tuuinini'i foi le gata apamemea na faia e Mose, auā e oo lava i ona pō ia, na faamu i ai mea manogi e le fanauga a Isaraelu. Ua e vaai? A, la ua leva ona mavae le taimi o Mose ma, a, o lea ua oo mai i taimi lea ua fai kupu. A, lea ua fai kupu o Isaraelu. A lea e ifo ai tagata ma faamu ai lava mea manogi i le ata o le apamemea lea, gata apamemea. A, a lea la ua tulai mai loa le kupu lea, sole, a, e leai se faatagata na sao. A, matuai ao uma mai, matuai sue uma e le tama lea ae guti, matuai guti lilii uma. A, e oo i le gata lea, ua ala ona na guti pala e le kupu lea, leaga o lea o lea ua faamu ai mea manogi, lea ua ifo i ai. A, Pastor? Pei o le uiga lena o le, o le, o le vaega lea. A. Nana taua ai foi o le fasi apa memea. Vaai lea ua tau e le, e le kupu mai o le fasi apa memea. A, o le fasi apa memea sao. A, na o le fasi apa memea apa. That's it. A lea ua faamu i ai mea manogi, lea ua ifo i ai. A, ae ese le uiga o le mea na ala ai na fai e Mose e faatonu mai le Atua e fai. Pau lava le faaupuga, o le tagata e tilotilo i luga o le ata o le gata, o le tagata lena e ola pe a u e le gata. A, ia o le ata o le satauro. A, tautau ai o le tatou Alii Faaola i le satauro. A, le na alu ma tatou agasala i luga o le, o le satauro. A, fai mai loa laia, Ua ia faatuatua iā Ieova le Atua o Isaraelu, ua leai foi se late tutusa ma ia i tupu uma o Iuta na mulimuli iā te ia ku pulega mulimuli, a, atoa foi ma e na muamua iā te ia. Ua e vaai? Ua e vaai i le tulaga lea tu ai le tama lea? E tupu la le tagata lea, toe fitu tupu o, O ai foi o Saita lea totoe, sau loa Nepukanesa ave e lou tagata o taua ia le Southern Kingdom. A o le 13 ia ia, ia tupu tagata ia, tupu ia na muamua atu, e amata mai la ia Rehoboamo, include ai ma lona tama o Asa lea na toa oti atu i le tausaga lea na tea nei. 12 lona tama, 13 ia ia. A, o le 13 o tupu iā ia, ae toe fitu tupu lea i tua atu iā ia, sau loa Nepukanesa sau ave loa faatagata o taua ia i Southern Kingdom. Aua e 20 ia tupu o, o le Southern Kingdom. A, gagata mai la le tupu lena i le, i le, i le tupu e igoa ia Setekaia. A, na tupuga mai iā Ioasa. A, le tupu igoa iā Ioasa. Tagata igoa iā Ioasa. A. Ae vaai foi la i ai, le faamatalaga foi lele, ua ia faatuatua, ia, ga a, ma mulimuli ati atoa foi ma e na muamua ia te ia. Leai ma se isi e tutusa, a, ma le, ma le a, ma le, ma le kupu lea, ma le mea lea ua ona faia. Leai ma se kupu na ona faia se mea faapea i, i kupu lea ua uma atu i luma o ona ia, ia ma kupu ia e le i oo mai, kupu ia i tua mai o ia. Aua o le, o le 13 lea o kupu o Saita, ae toe fitu kupu lea e le i oo mai. A, le i tua mai o ia, na ua mavae aga o Esikia. A, ia sosoo mai ma le kupu ngoi a Manase, Amone, Iosia, Ioasasa, Eliakimo, Ioakina, ma Setekaia. A, kupu la ia e fitu, aua e 20 ia, ia, ia tupu o, o Southern Kingdom, sau loa ma le tatou tama o Nepukanesa, sau loa alu ma ia faatagata, ave faatagata o taua, ia sa i uta i Papelonia, a, at the first time. A, lea la ua fai mai loa la ia i, fai mai, ua ia pipii lava iā Ieova, ua le tuua lava lona mulimuli atu iā te ia, a ua tausi lava ana poloaiga na poloai mai iā Ieova iā Mose. Ua e vaai le olaga o le kupu, manaia tele le olaga o le kupu. A, ua matuai pipii atu lona loto iā Ieova, ua mulimuli atu iā Ieova, tausi i ana poloaiga ma ana tulafono, mea uma, a, o le matuai agalelei, o le matuai amiotonu o le kupu lea. A, le kupu lea o Esikia. A, fai mai loa laia, Fai mai sa ia te ia Ieova, na manuia ai foi o ia i mea uma na ia alu i ai, ua foua foi e ia le tupu o Asuria. Ua e vaai e? Manuia mea uma e alu i ai le kupu. Lea ua oo na sii taua ia Asuria. A, faalogo foi, ua sii taua foi o ia i le, i le tupu, a. Na, fai mai, ui, fai mai ua foua foi e ia le tupu o Asuria, ma ua le auauna ia te ia. Ua e vaai, uiga lea na manumalo i le tupu o Asuria. Fai mai, ua ia fasia foi Filisitia e oo lava i Kasa ma ona nuu, a, o le pae o tagata leoleo atoa ma le aai nofo olo. Ia lea la ua e faalogo i ai Samoa i le afiafi lenei, e, i, i le kupu lea pei ona fai, o fai atu, e ese lava le mea lea ua fai e le kupu lea. A, o le matagofie o le mea lea ua fai e le tupu lea, e pei lava lona great, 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 great grandfather o ai? O Tavita. A, lea ua tou vaai ai, tai pei o le mea lea ma talanoa atu ai, i le o o le nuu i luga i mea maualuluga, sa leai ma se kupu lea na i luma atu o ia, kupu e 12 lea i luma atu o ia. Na ona mafai ona taofia tagata mai le mea lea. A lea ua tulai mai le, ia, ia Esikia, lea ua mafai ona faia. Taofi, nuki lilii i lalo mea uma. A, ua matuai mulimuli ia le tupu ia iā Ieova le Atua o Isaraelu. Ia pasa, lea ua ou amata atu faapea i fuaiupu ia, a, ia tuuina atu i lau susuga po o le a foi se mea na e te silafia, fesoasoani mai le Agaga o le Atua, a, lea ua ou amata atu i le mea manaia lea ua fai e le tupu. A, ia ma le agaga faaaloalo, Pastor. Malo. Faasoa foi i lenei afiafi. Lau foi tatou aiga le lava pale. Nisi Ia foi le o Atua. tatou aiga lea ua pale mai lenei vaega o le afiafi. Alofa alofa ma faatalofa atu. Lea ua manino lava ia nai fuaiupu ia ua tatou amata i lenei afiafi i le matautia foi o le tulai mai o le tagata lenei o Esekia, le tupu lona 13, le tupu o Isaraelu, na fanau ai le tagata lea o Asa, Amene. le tupu o Iuta. Lea fai mai le tala a le Tusi Paia o le 25 o ona tausaga na fai ai o ia ma tupu. Amene. Ia a fua i na tausaga taimi o le talutalufou. Talavou ua bas. Taimi o le talavou, ia. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, o le 29 o ona tausaga, na tupu ai la o ia i fea? Ierusalema. Ia lena e faasau ai le igoa o lona tinā, ia o le afafine o le tagata lea o Sakaria lea sa tatou talatalanoa ai i lenei afiafi. Ia, ia le Atua. Mai ua ia faia le amiotonu i luma o Ieova, faapei o mea uma na faia e ai. Ia, le pei ona faasoa atu ia le laulau i lenei afiafi. Lona tama o Tavita. A vaai o le o mention ina mai ia tupu ia na muamua atu. Po o lona tama, po o Solomona. Ae amata mai ia ai? Amata mai i le uluai tupu. Amene. Po o lona tama o Tavita, a, mai ua ia faia le amiotonu i luma o Ieova. O le mea manaia lava lea lea ua pei ona talatala atu i lenei afiafi. Praise the Lord. Vaega Hallelujah. uma ia lea na faasoa atu ai ia le atinuu, ua ia faia lea, le amiotonu. Amene. I luma o Ieova, faapei o mea uma na faia e Tavita lona tama. Lea la, ia, pei o le vaega lena ua ia aveeseina mea maualuluga. Afai lea sa e mulimulitai mai i le tatou laoai i nai vaiaso ua tuanai atu, pei la o tupu uma lava ia na amata mai ia Ieropoamo e, e oo mai i le tagata lea o Asa, a, e uma ane lava mai ia, na faia e ia le amiotonu i luma o Ieova, ae sau fai mai, na ia aveina. na ia aveina ma latou ifo i Tupua, ae oo mai i le 18, lea la, ua ia faia le amiotonu i luma o Ieova, faapei o mea uma na faia e Tavita lona tama, mai ua ia aveeseina mea maualuluga. Lea la ua, ua break e Esekia le, Amene. Le mea lea e, e, to, e toasa ai le Atua i lona nuu. So he's a chain breaker. Ah. Yeah. Lea Praise the ua Lord. break e le tagata lea o Esekia. Le vaega lea, o le a? O le ifo pea o le nuu i Tupua. Ma le talitonu i lo latou Atua. Amene. Praise the Lord. Manaia e tele ni Esekia i totonu o le galuega a le Atua. Ah. Viia le Atua. O le mea lena lea e fia manaomia. O totonu o aiga, totonu o faalapotopotoga. Se Esekia se toatasi. Tulai mai se Esekia e na te faia le amiotonu. Le gata ua ia aveseina mea maualuluga, ua ia tuipalaina foi Tupua. Mai vaai i mea ia na toasa ai le Atua i lona nuu. O le ave o Tupua tautau mai mea maualuluga ae ifoifo i ai. Amene. Moni ma faamaoni, Pastor. Lea fai mai ia, ua na vavae i lalo, Tupua o Asaira. Ia, kasi lena kupu lea na sau foi i lona taimi. Ia, e ese le matautia. Sau loa le tama lea o Esikia, le tamaitiiti saleaula lea o Esikia. Sau loa ua, ua tui niniiina. Tupua atoa ma lea. Ae le mea kisoisoi. Ua tui niniiina le gataapa me mea na faia foi e Mose. Amene. E vaai le tele o mea na faia e le tagata lea o Esekia. Lea fai mai le Tusi Paia, ua ia faia le amiotonu i luma o Ieova. Amene. Pau lava lea o le mea Samoa lea e fia silasila mai ai le Atua i lana fanau, ia faia le amiotonu. Lea la na sau loa le tagata lea o Esekia fai. Lea la ua, ua matuaʻi faasagatau lava ia Esekia i tupua, ua ia aveseina mea maualuluga, a, e oo i le, i le gataapa me mea na faia e Mose, ua ia tuʻininiʻiina, lona uiga, makuaʻi faaleaogaina, makuā liulefulefu, liulefulefu lava, a. Lea ka o tui pala, a. Ioe. Ese le matautia foi o lenei tagata o Esikia i lona tulai mai, le tupu mulimuli. Mai ua ia, ua ia faatuatua iā Ieova le Atua o Isaraelu. Ua leai foi se la te tutusa ma ia. Amene. I tupu uma o Iuta na, na mulimuli ia te ia. Pe muamua foi. Po o lau vaega ia na muamua mai foi. 12 lea i luma. Matua atu iā Esikia. Atoa foi ma e na muamua ia te ia. O le matagofie o le talaaga o le tagata, mai ua pipii lava ia iā Iā Ieova. Wow. Ua le tuua lava lona mulimuli atu ia te ia. Amene. Lona uiga o mea uma o le nofoaiga o le tagata lea o Esekia, ea, e muamua i le Atua, Amene. e fesili iā Ieova. E le gata i lea, ua ia tausi lava ana poloaiga na poloai mai ai Ieova iā Mose. Amene. Pastor, ua ou lave tala, e le isi upu manaia lea i totonu, fai mai sa ia te ia Ieova. Ah, amene. Sa ia te ia, sa ia Esikia Ieova. Wow. Viia le Alii. Moni ma faamaoni. Leaga o le a? O le tagata lea ua ia tausi i poloaiga. E le o ni poloaiga fou la, a o poloaiga na poloai mai Ieova iā ai? Iā Mose. Na le tausia e Mose, ae sau le tupu, le tupu amiotonu. Ua ia tausi i poloaiga na poloai mai ai Ieova iā Mose, mai loa lea o le Afioga a le Atua, sa ia te ia Ieova. Wow, wow, wow. Na manuia ai foi o ia i mea uma na ia alu i ai, ke iloa le taimi ke pipii ai ia Ieova, ma i ai oe faatasi ma Ieova pei o Esekia, e manuia mea uma e te alu i ai. Amene. Viia le Alii. Lea la ua amata ona faaiuiu nai fuaiupu ia na ma amata atu ai le afiafi lenei. Na e ua fai mai ua foua e le tagata lea o le, le tupu lea o Asuria ia Esikia, a. Mai ua foua foi e ia le tupu o Asuria, ma ua le auauna ia te ia. Ua ia fasia Filistia e oo lava i Kasa ma ona nuu, o le pae o tagata leoleo atoa ma le aai nofo olo. Ia, o sina tamaʻi introduction nga i le, Ia. le mea matautia lea na fai e le tagata lea o Ia, Esikia. well, matautia. Record a le mea lea ua fai e Esikia. Ia. Le 12 lea na muamua atu i luma o Esikia ma le 7 lea na mulimuli mai. Ia. E le MCC e. Pau lava lea o le tagata na faia le amiotonu i luma o Ieova. Esekia. Uiga a fua i ai, 25 tausaga na fai ai ma tupu, 29 tausaga na na nofoaiga, a 25 ona tausaga a, tupu ai. Na tupu ai. Lona uiga e 54 ane tausaga o le toeaina. Ia. Kua uma lana soli. 29 tausaga o faia le amiotonu. Imagine e tatou le afiafi lenei. Leitioa fai mai sa ia te ia Ieova. Na manuia foi o ia i mea uma na ia alu i ai. Amene. Viia le Atua. Ia ma le agaga faaaloalo, ou te iloa lea o le a ta mei i le isi vaega o le tatou tusi. O le manaia foi lea o se aoaoga mo tatou kerisiano, a, foi lele tatou, tatou tuu maia la le, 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 le tala lea ma mea ia na, na, na fai e, foi lele, e le tupu o Esikia, tuu mai ia tatou. A, po o le a se aoaoga foi lele mo tatou, pe a faapea foi lele ta te nofo lava taita ia ma tuu ai taita foi lele faapea o taita o Esikia. A, o taita o lea ta te faia le finagalo o le Atua, a, o lea ia taita le Atua, o lea ia taita Iesu, a, e mafai la ona ta faatoilaloina uma lava mea ia, pei o mea ia lea na, a, Ia le Alii. Na faatoilalo e, e foi lea, ae o mea ia, o mea ia lea i totonu lava o le nuu, a, o lea i totonu lava o ai, o Saiuta, po o lalo o le Southern Kingdom, a, o lona uiga, e faapena lava soifuaga nei, e mafai lava nai nai tamai tupua ia tatou, a, a o ai la e, o tatou lava, Ia le a, afai e ia tatou la le Atua, e mafai lava ona e tago oe e tinei si au tamai tapaa na e ula, a, si au tamai vape na e ulaula gagā, talavou, mea faapena, a, ia ma fai lava oe ia na e tago nuki pala ia si au tamai mea na e mikimiki, mea faapena. A, o se aka na leaga o mea ia, lea sa tutupu ai totonu o le Southern Kingdom. A, a o le tupu o le tupu o le Southern Kingdom. A o lea la ua, ua matuai nuki pala lava e, a, tupua ma mea ia. Ia, o mea faapena, a oo mai la ia tatou i lenei taimi, a, o se aka foi tu faaleagaga ia tatou. Ia, e i ai foi lava, e i ai lava nai tamai tupua ma nai tamai mea foi ia le tagata ia, i lona ia soifuaga. Ia, e faapea foi lele o le a, foi lele o le a tusi ai le lima o le isi i le isi. A, ia, o oe lava ia, a, o oe lava ia e mafai ona e tago tineia mea ia, foi lele, pe a faapea o lea ua i ai le Atua ia oe. A, lea ua e talia Iesu, you can do it. A, mafai ona e nuki palaina ma faaleaoga uma ia tuuinaga uma mea ia. A, pe afai e i ai ia, ia le Atua i lou soifua, ia mo tatou ola. A, ia a o le a tatou agai loa i le isi fuaiupu. A, fai mai, o le fa o tausaga o le tupu o Esikia, o le fitu foi lea o tausaga o Hosea le atalii o Ele, le tupu o Isaraelu, na alu ae ai o Salamanesa le tupu o Asuria i Samaria, ua ia vagaia. A, vaai foi la i i le mea lea e tau mai i. Fai mai, o le fa o tausaga o le tupu o Esikia, o le fa tausaga talu ona tupu ia, ia Esikia. A, ae o le fitu ai lena o tausaga talu ona tupu Hosea, o le saoga o le mea lea, pe a e faitau faa-Peretania. A, le atalii o Ele le tupu o Isaraelu, na alu ae ai o Salemanesa le tupu o Asuria i Samaria, ua ia vagaia Samaria, a, ua mavae foi tausaga e tolu, ona aea ai lea o le tausaga e ono o Eskia. A, tilotilo foi le fa ma le lua, ua ono, a o le umi lea na, lea na, lea na vagaia ai e foi lele Salemanesa ia, ia, ia Northern Kingdom, e tolu tausaga. A, ae tilotilo la i ai foi lele, pei o lea le, ae so it's so close, a, pe a tilotilo i fuainumera, a, fai mai, o le fa o tausaga o le tupu o Eskia, po o le fa tausaga talu na tupu Eskia, o le fitu foi lea o tausaga Hosea le atalii o Ele le tupu o Isaraelu, o le fitu foi lea o tausaga, a, e fa tausaga talu na tupu ia Eskia, ae fitu tausaga talu na tupu Hosea, A, ae tilotilo ua le close lava tausaga ia na ou taua atua. A, fai mai, o galu ae loa laia o le tagata lea o Salemanesa, le tupu o Asuria, ua ia siosio, po ua ia vagaia Samaria. A, fai mai loa le fuaiupu e 10, Ua mavae foi tausaga e tolu ona aea ai lea, tolu tausaga o siosio e Salmanesa ia, ia, ia Samaria. A, na ona uma o tausaga e tolu, pe le i atoa tausaga e tolu, a, leaga e le o, o, o manino foi lele, a, ia masina mea faapena, a pei o lea e aumai tausaga e le Afioga Paia a le Atua, a. Ona aea ai lea o le, ona Ua mavae foi tausaga e tolu ona aea ai lea o le o le tausaga e ono o Esikia, o le tausaga e iva foi lea o Osea le tupu o Isaraelu, na aea ai Samaria. Vaevaai ai, na le iva tausaga na tupu ai ia ai, i Osea. A, na le iva tausaga na tupu ai Osea i lalo i luga i Samaria. Ia e ave loa faatagata o taua, lea la e maua mai i. Ia le alii. A, lea e maua lelei mai ai i, na le iva tausaga na tupu ai Hosea, ave faatagata o taua, leai ma se mea tau o Samaria, uma ai na ma le Northern Kingdom. Leaga o le tupu mulimuli lea. A. Wipe loa e le Atua ese ia, ia Samaria ia ma luga Northern Kingdom. Leaga o le tupu mulimuli lea. A. Ae iva, a, e iva tausaga na tupu ai. A lea ua ono ai tausaga o, o ai foi, o, le, leai o Esikia. Talu ona tupu, a, mm. Ae tilotilo something like two and nearly 3 years, yeah. A, pe a tilotilo i, i mea lea e faamatala mai le faa-Samoa, ae manaia ia o lou tago e fai tau faa-Peretania e manino, a. Fai mai, ona faatafea lea o Isaraelu i Asuria e le tupu o Asuria, lea ua alu Hosea, ua alu i le tafeaga, a na le iva tausaga lea na tupu ai, a. E le o toe taua mai la ia Esikia, leaga o Esikia la e tupu i lalo i le south, a. Ia le alii. Ua na tuu atu ia te i latou i Hala, Havoli, lata ane i le vaitafe o Kosane atoa ma aai o Metai. A, e ke maua foi la i i le chapter 17 ia, ia aai e lea na ma laua atu i le Aso Gafua o last week, a. Ia foi ua toe, toe ka'u mai lalo i le chapter lea, a. Fai mai loa lea, mai auā na latou le faalogo i le siufofoga o Ieova lo latou Atua, a ua soli lana feagaiga atoa ma mea uma na poloai mai ai Mose le auauna a Ieova, ua latou le faalogo i ai, ma ua le faia. O le mafuaaga tonu lava lea ua ala ai ona ave faatafe le nuu. A, aisea? Ona o le le tausia o poloaiga ia na le Atua ma ana Tulafono lea na aumai ia, o ai na aumai? Na aumai ia Mose. A, ia ua e vaai lea ua oo mai lava i le taimi o tupu, a, a o Mose la i tua, na oti Mose i o e le i oo i le nuu nuu folafolaiga. A, na oti Mose i luga o le mauga, a, o Nepo, a, ia, a o ai na faataunuua le nuu nuu folafolaiga? O Hosea, o Hosea, o ia Iosua. A, a fai e le mention mai Mose i i. A lea ua sau mai Iosua le nuu, uma ua leai se isi e taitaia, fesili i le Atua, fai mai le Atua, o Iuta e tago e taitai le nuu. Taitai e Iuta, a, ua le taitaia e se tagata, a ua taitai e le tribe. A, aumai e Mose, ave i Iosua, oti Iosua e le iloa po o ai e taitaia, fesili i le Atua, fai mai le Atua, o Iuta, o le a? O le tribe. A, o le tribe na taitaia, o le tribe lea e muamua i luma, aisea? Leaga e i ai le uiga o le upu Iuta. A, o le uiga o le upu Iuta ou te vivii ae nei lou loto i le Atua. A, lea la ua taitai e le tribe. Lea ua taitai e le tribe le, le nuu, maua le nuu folafolaina, sau ai lava i ina, taitai mai e le tribe. Vaai o le tribe lea na tupuga mai ai lo tatou Alii Faaola o Iesu, oi, o le tribe o Iuta. A, lea na sau ai, sau ai le tupu o Kavika. A, lea sau ai uma ai lava tupu ia o le aualii ia o le Southern Kingdom. Seia oo mai la i le tagata lea e igoa ia Eskia. A, ae vaai i le mea lea ua ave faatafea ai, ona o le a? Ona o le faale, o le faalogogata o Isaraelu. Aua o lea ua sipiliki, a o lea e faalogogata, le tausi Tulafono ma poloaiga lea na aumai mai ia Mose, a Mose ua leva ona oti i tua. A, ua vaai i le silasila a le Atua. A, pei lava o le aso e tasi pei ona fai mai le Afioga Paia a le Atua, e tutusa i luma o le Atua le, le aso e tasi ma tausaga e afe. A, e vaai le leva ona omai. A, le ua oo i le taimi ua, a, a o lea e i ai lava le silasila a le Atua i ai. Ae vaai atu, e leai. E ese lava mea a le aualii ia e fai. Lea la ua O le mafuaaga tonu lava la lea, lea ua ala ai ona ave faatafea. A pasa. Ia, e i ai sau faasoa i le vaega lea pasa, ae ta te le i faasolo atu i lalo i le isi vaega lea i lalo a. O le manaia o le mea lea e highlight i i le fuaiupu e fia, fuaiupu e 9 i le 12 a. Lea la ua ua matuai pinpoint mai ai i i le, le a lea au faatafea, a lea e fai lava. Ioe. E le Salamo nuu a. E le Salamo a le nuu. Matautia le nuu. E matua matautia le nuu pastor. Viia le Atua. Fai mai o le, o le fa o, o, o tausaga o le tupu o Hesekia, o le fitu foi lea o tausaga o Hosea, le Atalia o Ele le tupu o Isaraelu, a. Na alu alu ai le tagata la lea o Salemanesa. Lea sa ma faasoa atu ai foi i le mataupu e 17, le tupu o Asuria i Samaria, ua ia agaia i fia tausaga e tolu. Tolu tausaga. Lea la ona uma o le tausaga e tolu. Sau loa la ia fai mai ua, o le tausaga e ono o Esekia, o le tausaga e iva foi lea o Hosea le tupu o Isaraelu. Uma loa. Ioe. Mai loa le Atua, Salimanesa, ia pule loa oe i le aualii ia. Lau fanau ngā Salimanesa. Pule oe po me me ave, me so maumaga i ke ave, ave le uri. Na ea ai Samaria. Fai mai loa laia o le, o nai vaega ia le, mai ona faatafeaina lea o Isaraelu i Asuria, e le tupu o Asuria. Ua na tuu atu ia te i latou i Hala ma Havoli e lata ane i fea, vaitafe lea o Kosane, atoa ma aai o Metai. O le mea la lea e manaia i lau faitau ma lau faalogologo i le afiafi lenei le pe highlight i le vaega lea. Lea fai atu ai, e le fiu a le nuu. E le fiu. E le fiu. E le fiu. Mai auā na latou le faalogo. I le a? I le siufofoga o Ieova lo latou Atua. Samoa, o a mai le tatou faalogo i lenei afiafi? O tatou faalogoina ma tatou usitai le siufofoga o le Atua, pe a o le taimi e oo atu ai le siufofoga o le Atua, pe oo mai ia te i tatou. Lea ua faatafea aisea? Auā na latou le faalogo i le siufofoga o Ieova lo latou Atua. Praise the Lord. Mai ai le fea? Mai ia Tavita lo latou tama. Oka, oka se umi na faalogo tatao o le nuu. Matautia. Lea foi ua sau Esekia break, fai le mea matagofie o mea na fai e Esekia. So lea e le, e le mulimuli ai lava le nuu. Ia, a foi la lea, a. Lea la fai mai loa laia o le, o le Afioga a le Atua i le faaiupuga 12 ae tatou te le i fai mea faasolo. Auā na latou le faalogo i le siufofoga o lo latou Atua, a ua soli lana feagaiga. Ae vaai ai o le nuu o le feagaiga, o le iʻoimata o le Atua. Leitioa le Atua fuā, a. Ia. Atoa ma mea uma na poloaʻi mai ai iā Mose le auauna a Ieova, ua la, ua oo i le taitai e le faalogo i le taitai. Ua latou le faalogo i ai, ma ua le faia. Viia le Atua. Le faalogo i le siufofoga o Ieova, Samoa, ia tatou faalogo i le siufofoga o Ieova. Ia tatou tausi i lana feagaiga. Ma, ma mea uma na poloaʻi mai ai iā Mose. Tele ia o Mose ma le au perofeta i le taimi lenei. O tagata e tatau ona tatou faalogo i ai. Ae fai mai e a? Ua le faalogo, soli le feagaiga, ma ua le a? Ma ua le faia. Ua le usitai le taitai, le auauna a le Atua, le auauna a Ieova, ua latou le faalogo foi i ai, ma ua le faia. Eka, oka se faalogo tatao le nuu. Oh. Aemaise lava le mea lea e tau o le soli i le feagaiga. Soli i le feagaiga. Ia le. Le mea lea lea ua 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 allow ai e le Atua le mea lea e happen i i. Ah. E tilotilo foi la i le mea lea, o le o le Northern Kingdom lea ua lea ua lea ua lea ua faaletonu i i. Ah, aua lea e le i oo i le taimi foi lele e le toe talanoa mai le tusi i le Northern Kingdom, a le, oi a le Southern Kingdom. A o le North lea ua lea ua happen ai le mea lea. Lea ua ave faatagata o taua ua a. Ia se o tatou vaavaai la i ai ua manatua o lea faatoa 13 lea o tupu ia ia Esekia. Ia ae toe fitu tupu la e le la la e follow mai ona tua. A, po o le a foi le iuga na oo i ai. Ia ua na, na end up foi faapea. A la na muamua ave, a, na muamua ave le Northern Kingdom. Ia. A, a o le 19 o ona tupu, na happen ai le mea lea. A lea e tau mai le mea e mafua ai, sole, a, lea ua toe mention mai ma Mose i tua, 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 tua lava. Amen. A, ia lea ua alu, ua alu le, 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 le Malo i luga. A, e leai se tatou faasolosolo lava. A, po o fea la le mea e end up i ai ia le South. Aua lea e le o toe faamatala mai, lea ua oso mai loa i lea la ua faamatala mai loa la le taimi lea. A, aua tele, tele ia o mea lea e tupu i i. Lea, lea e tupu i i totonu o le chapter lea, e, e, e include ai la ma le, ma le, ma, ma Esikia ma le Southern Kingdom. Yeah. Ae matua e Esikia, lea ua, ua, okay a Esikia i fofoga o le Atua. E le o alu i le tafiaga. Ia, e le o alu aua o, o lona malo lea i lalo. Yeah, yeah. He's a good boy. He's a good man. He's a man of God. Be a good boy. Ah, be a good girl. E le o ai tāua i le tafiaga. To be like Hezekiah. O le kali e. Ia, ia le Atua. Ia. Ia, lea la, ah. O le mea la le, le ua tupu nei i, ah. O lea ua, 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 ua ave, ua ave ia, ia, ia Hosea ma le, ah, le, le Malo lea i luga. Ah. A lea la ua, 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 lea la ua toe faamatala, sau loa le fuaiupu 13, fai mai, o le 14 o tausaga o le tupu o Esekia na sii ai le taua e Saneribi, le tupu o Asuria i ai nofoolo uma o Iuta ma na aea. Ma vaai foi la i le fuaiupu lea, o le 14 la o tausaga o le nofoaiga tupu a Esekia, lea la na toe sau ai loa la le tupu o ai? O Asuria. Le tagata lea igoa ia Saneribi, a, sau loa i aai nofoolo uma o Saiuta, ma magaea, ma manumalo ai. A, vaai foi la i ai. Ona tuu atu ai lea e Esekia le tupu o Iuta o le savali i le tupu o Asuria i Lakisa, a, ua faapea atu, Lo laku feau, a, ua vaai atu Esekia, a, sole o mea masei mea ia ua omai, a, o aai uma lava nofoolo foi lele o Southern Kingdom, la ua amata ona sau ia le tagata lea o Saneribi, a, po o le tupu lea o Asuria, a, tele mea lea na avatu foi e latou tama mana. A lea ua fai, o le, o le mea la ua tupu, o lea la ua turn loa ia Asuria i fea? I le south. A, lea ua, ua latou iloa ua kilia, ua, ua, ua uma ona kiligi north. A lea la ua face mai loa la i lalo o le south. A, po o le Malo o, o Iuta, a, i, i, i lalo o Ierusalema. A. O lea la ua sau loa le tagata lea o, o tilotilo atu la ia, ia foi lea Esekia, a o mea masei mea, a. Ua aea mai, alu loa i ai lana feau, a. Faapea, ona tuu atu ai lea e Esekia le tupu o Iuta o le savali i le tupu o Asuria i Lakisa, a, a o i ai la le, le tupu o, le alii lea o Sanerivi le tupu o Asuria i le aai lea o Lakisa, fai atu, Ua ou sese, ia e toe afio ese ia te au, a o le mea e te totogi mai ai ia te au, o te faia lea. Ona totogi mai ai lea e le tupu o Asuria ia Esekia le tupu o Iuta, o taleni aria e 300, ma taleni auro e 30. O le mea la lea ua fai, o le deal. A, lea ua alu atu ia malie, o le a le mea ke, ke manao e ke kogi mai o, a, kogi mai sau ʻofa, a, ia ona ou totogi atu lea ia, pei ni mea foi ni lafoga mea faapena. A, mafua mai se a? Ona o, i, i le vaai i le tala, ua, ua fefe. Ua fefe Esekia, po ua palaʻai Esekia i le kupu o Asuria. A, leaga lea ua vaai atu lea ua, ua, ua tele ia aai nofoolo foi lele o, o, o Iuta, lea ua aea e le kupu lea o Asuria. Lea ua faasagasaga mai le kupu o Asuria i, i lalo o le Southern Kingdom, aua lea ua uma ona kiligia luga. A, a lea la ua amata loa ona sau agai i lalo i South. A, lea la ua vaai atu loa ia le, ia le kupu ia Esekia, a o mea masei mea. A, lea la, o le mea lea, pei o se, i lau ou tilotilo ifo gale, pei o se kogafiki, a, pei o lea ua trick fo gale ina ia aua ne i sau. A, ae malie lea la avatu, ia, lea la avatu le fusi lea. A. O se mea ia kuli ai o koe alu. A. Ia nganga whai aku a fiafia. A, manaia la. A. Ia kongi ai, e fia se mea kau ke avea e lau alii la. Lau ke kongia mai a kākou. Lea la ia kau ai mea ia e fia. 300 a rio ae 30 ia ia taleni a rio aulu. Ia, ia, lena la. A. Ia, ko aku lau susuga. Faaauau ai i lalo anga e, e mea masani ia. Faasoa mai ai i le mea na e faamatala mai i le fuaiupu a, Pastor. Ia. Ia le alii. O lea la ua, ua ave le savali. Viia le Ua ave le savali i le tupu o Asuria i fea? I luga o Ilakisa. I Lakisa lea na faamautu ai le tagata lea o Sanerivi. Ia, sau faafoe loa fale i ga. Ia o ngai manukau po o riri. Leai a foi kala kula i kele faaifoifo atu ngai lalo le ega kele foi lele kua. Maua LinkedIn. Le alu ngai puki koe. Le alu ngai Hamilton. Lea la ua, ua ave le, le, le savali. Ia, e sao, lea ua fai le deal. Ah. Ia. Lea la ua totogi mai le, le tupu o Asuria iā Esekia, le tupu o Iuta, o taleni ario e 300. Ia. Ia ma taleni auro e fia? 30. E 30. Ah. Mai ona avatu le Esekia o ario uma na i ai i le fale o Ieova. Ma mea e teu ai oloa i le fale o le tupu. O ona pō ia na fofoe ese ai e Esekia o auro, sa i puipui o le malumalu o Ieova. Oh, ko se matautia o le mea lea ua fai, ah. It's a mistake, ah. Makuaʻi tele o le mea lea ua fai. Yeah, it's a mistake. Mea vaai ai le auro lea e i totonu o le malumalu a le Atua, matuaʻi fofoe ese Esekia o auro, sa i puipui o le malumalu o Ieova, atoa ma pou na ufiufi i auro. E Esekia le tupu o Iuta, ua na avatu ai le tupu o Asuria, ona ua matuaʻi pepe ale ia. Vaai aku se koiga, so mea masei mea ali. Vaai aku al faifeau le oki ai fofoe. Sei, sei sue mai foi se isi mea le auro ma le ario ae o ai o le fale o le Atua. Sei fai foi ni saoga le auro kua nge aka ngofo koe. Mai vaai le matautia o le mea lea ua fai i. Ah, manaia le tio, ae matua sese lava le faiga o le tio lea ua fai ai. Ia, o le fefe o le kupu. Ioe, ona o le a? Scare le kupu. Fefe. Mai ona, ona ia avatu le ia, lea e Esekia o ario uma na i ai le fale o Ieova. Logo uiga o ario uma aga i totonu o le malumalu. Ia la ua ave uma Ma mea e teu ai oloa i le fale o le tupu. Ina e oo foi i le fale o Esekia. Ai. Ua a foi ni koega ngai. Ua fofoe mai foi ma pou. Ae faapea ku koega long kōlua. Mam, fofoe mai ma auro nga ko ma le pou. Sole, ave le malie o le mea lea e sau ai. Fai atu ku kalo ma ko faapea koe pala ai ke le ia Sanerivi. Lea la ua, ua oo i, ua oo i puipui o le malumalu. Well, well, well. O pou o le malumalu na ufiufi le auro. Lea ua, lea ua aumai uma, ua matuai fofoe uma ese a le auro ma le ario. Ae ave la i fea? Ave lea i le ula lea, tagata lea o Senerivi, le tupu o Asuria. Me ua ia auina mai foi e le tupu o Asuria o le tagata la lea o Taritana, a? Ma Varesarisa, ma Ravesaki, ma Auetele mai Lakisa, i le tupu o Esekia i Ierusalema, ona latou o ae ai lea, ua oo i Ierusalema, ua o ae i latou, ona o mai ai lea ua tutū. I lalo i ina le fuaiupu e alu agai i lalo le fuaiupu e 17, a. Latalata ane i le alavai o le Vailepa aupito Oi i le alatele o le fanua o le Taofu. Ua latou valaau mai i le tupu ona o atu ai lea ia te i latou o Eliakimo, le atalii o Hilikia, o le na pule i le aiga. E tolu la tagata ia. Lea ua omai nei kuku mai oe i kafakafa o le, o le, o le auvai, a. Ia, le vai lepa. Ia, kai pei o le vai inu foi lea i o i Vaiusu, a. Le Vailepa aupito luga, to le leai se Vailepa i ina i Vaiusu so. Pau le vai, pau le vai lea ou te iloa o le sina lea i o i o i Palauti. Ae le o le afu lea i Falefa. A matua la mai kuku mai le isi itu foi lea alu i Fagaloa. A. Ia, a la e kuku atu isi i le isi itu foi lele aua e maualuga le vai, a. Pe tau faapena, la ua valaau mai le isi itu, a. E alu agai i Fagaloa, ae kuku atu le au Falefa i le isi pito, a. Oka oka e soli. Ia matua le. Pe a fua i upu a le Tusi Paia, i upu a Afioga a le Atua. Ia. Mai ua latou o ae ua oo i fea? Ierusalema, ua o ae i latou, ona o mai ai lea ua tutū latalata ane i le alavai o le Vailepa aupito luga, o i le alatele o le fanua o le Taofu. Lea la, lea la ua, ua latou valaau mai i le tupu, lona uiga, Le tupu e! Ia. Sale! Sane, a! Oe ngā Eskia! Sao, ia, ia le faaigoaga e fiu o Patisepa nei, Sepa. E. Ia. Makasepa. Le ngā faapea o Sane Rivi, a. Le ngā a le o Sane o Rivi. Nei. Rivi! Ia. O fea le mea ngai ke ia. A manatua lea na omai le vai a le aualii ia. O le aualii ia e toatolu, a. O tama ia o tama a ai. A le tupu. Ia. Le alii lea e taitai lea e tagata lea e igoa ia Ravisaki. A. Ia, ma Lakisa, a. O ai foi le igoa o le isi, o Taretana, a. O Taretana, o Ravisaki ma ma Lakisa. Ia. O, o, o alii ia e toatolu po o generals. Ia. A, Ia. le na uiga mai e, e, le, e, e le kupu. A. E omai la i, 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 i Ierusalema. E omai la i le kupu. A, Ia. matua e le i sau ai le kupu o Asuria. Ia Sanerivi na o le aualii ia. O le aualii ia, lea na omai foi lele faamata'u ia le kupu ma, ma Ierusalema, le aualii ia e toatolu. A, Na omai le aualii ia pe ua omai foi lele faafefe ia le kupu. Ia atoa ma le nuu atoa. Ia. O le isi mea malie lea na omai tagata ia fai, na omai foi lele pe ua latou faifaia le Atua o Isaraelu. Ia. I le latou tala ia na fai aua o lea foi fai mai fai mai na fetalai mai le Atua ou te sau. A, vaai, o lea pei ua Ua mock fagalele le aualii le Atua o o Isaraelu, a, le Atua o Iuta, a, ia ma Esikia. O le mea lena lea na fai e le toatolu lea, ae taitai la e le tagata ia igoa ia Ravisaki. A, ia, lea la faasolosolo atu ai i lalo le ma faitau foi lele ma tau faamatalatala atu mea a le aualii ua fai. A, lea la ua omai loa valaau, ae o atu ai loa la E le i laku la le kupu. Tusa lea ua omai tu mai o i le isi pito o le vailepa o le aupito, o le, le aupito a luga o i le ala tele o le fanua o le taofu. A, o i ina lea e i ai le vailepa lea. Ia. Lea la na omai le aualii tutu mai le isi itu valaau mai le kupu. Ona uiga atu ai lea i le kupu o tagata ia e toatolu, o ana ia foi tama ia e toatolu. Ia. O le tagata lea e igoa ia Eliakimo, o le atalii o Hilikia, fai mai o le tagata na pule i le aiga. A, o lona uiga a tau le mea lea o le tagata na pule i le aiga o Saita, a, i le taimi lea, ma Sevene le tusi upu. O le tusi upu le tagata lea. Ia, ma Ioaa le atalii o Asafo, le fatu a upu, po o le advisor, a, le tauga o le tagata lea. Ia. A. Tagata la ia toatolu lea na send atu e le Esikia mai, ona fai mai lea o Ravesaki ia te i latou, lea la ua fai mai loa le tala a le ula lea. Le tagata lea e e taitaia le toatolu la mai o, toatolu lea e o atu i i. Ia. A. Fai mai, fai mai loa lea le tala a le tagata, ia outou fai atu ia Esikia. Oi vai, e le o i ai Esikia i i. O uiga o Esikia la i o i le fale. A. Po o la e lafi mai faamakakasi mai se faamalama. La e makamaka mai Sky. Ia. O lo o faapea ona fetalai mai o le tupu silisili, o le tupu o Asuria. O upu ia, a. Pe sea le faatuatuaga ua e faatuatua i ai, ua e faapea ane, a o upu faatauvaa lava, a. Ua ia te oe le poto ma le malosi e fai ai taua, o lenei, pe e te faatuatua ia te ai, ua e foua ai au. A, o upu ia foi lele lea ua tau faafefe. Tusa lea ua fai mai ua alii a Esikia ua e foua au i le kupu lea o Asuria. Ua o le aualii e tau valaau mai o tama a le kupu o Asuria. E le o sau ai foi le kupu i i. Lea ua sau o atu ma le toatolu lea O foi lea a Eskia, lea ua latou face ai i le mea lea i ai le, le gā le loto o Samusoni. Ia. Ia, lea la, ua e faapea ane o upu faatauvaa lava. Ua ia te oe le poto, a, e tau ai tau o lenei. Pe e te faatuatua ia te ai ua e fou ai au, a. Faauta mai, ua e toonai i le, i le tootoo ua gapepe o Aikupito. Pe totoo i ai se tagata e tuia ai lona lima e oti ai, a, e faapea lava Farao le tupu o Aikupito ia te i latou uma o e faatuatua ia te ia. Lea ua le fiafia le aualii ia. Fai mai le aualii ia ma fai mai le tupu o Asuria, fai mai ua, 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 ua faatuatua, a, pe ua alu ia, ia, ia Eskia ma, ma, ma lona nuu, a, foi lele ua faalagolago ia Aikupito. A o Aikupito, e pei o se mea faatauvaa i le vaai a Asuria, a. Ia. Lona uiga e faigofie lava ona attack a Asuria ma faaumatia foi Aikupito, a. Ia, o le, o le vaaiga i ai. Ae pei e, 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 e malie foi lele, o lea ua omai e tau faafefe, a. Ae afai tou te faapea mai ia te au, matou te faatuatua iā Ieova lo matou Atua, vaai upu lea e fai. Ae afai tou te faapea mai ia te au, matou te faatuatua iā Ieova lo matou Atua, e le o ia ea ua aveeseina ai e Esikia o ana mea maualuluga ma ona fatafaitaulaga, ma ua fai atu iā Iuta ma Ierusalema, ie o tou tapuai i luma o lenei fatafaitaulaga o Ierusalema. O mea ia lea na fai ai Esikia, lea na aveese mai i totonu o Ierusalema mea uma ia. A lea ua omai le aualii ia toe lau, toe lau mai i. A, o upu foi e faafefe ai. Tau faamatau. Ia, tau faamatau ai ia, a. Ia Esikia ma, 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 ma Ierusalema, a. O lenei, ia aumai ia te au ni mea e tuu faafatau i lou alii i le tupu o Asuria, a. Aumai la ni mea ia, ia te au, a. Ni mea foi e faatau atu i, a, i le matou tupu po o le matou taitai, a. Ia, le matou tupu, tupu o Asuria. Ona ou avatu ai lea ia te oe o solofanua e 2000. Ai. Aumai ni mea, a, tusa o lea la manao e fai se mea po o se faafetauaiga foi lele, a, aumai ni mea, ae avatu ma latou ia, ia solofanua e 2000. O le, pe o se deal le mea lea e fai. Pe afai e te mafaia e oe ona ia tofu ma se tietie ai, vaai, sole, ae. Manaia e avatu e tofu le tagata ma lana solofanua. Ia ko ia ko fulu ko inga ma loma matua ma lana sofanua e ki'eki'e ai. Ia, sole. Ae mafai faapefea ona e tulia se tasi taitai o auauna e aupito ona faatauvaa a lou alii, ae faatuatua ia Aikupito e vaai ai? A, pei e lea le o fiafia ai ia Esikia ma sa Iuta ma Ierusalema, ona ua ua faalagolago tele ia Aikupito, a. Fai mai, e ala ona tou faalagolago ia Aikupito, leaga e maua ai tou kalioka, a, ma au e tietie i solofanua. Fa'i ea ua ou sau nei e aunoa ma Ieova i lenei mea e faaumatia ai? Ua e vaai upu lea ua fai? Fa'i ea na ou sau nei e aunoa ma Ieova i lenei mea e faaumatia ai? A, na fetalai mai Ieova ia te au. Fai upu ia ua fai. A, o le tou manatu ea na o outou e nisi upu. A, le le na ou sau foi au na fetalai mai Ieova ou te sau e faaumatia outou. A, upu ia lea lea ua fai mai le, a le ula lava lea o Ravesaki. A, leaga o ia lea e taitaia mai le toatolu lea na latou omai. A, o Ravesaki, o Taretana, a, ia ma Lakisa, a, ia, o le, o le pea tolu lena, a. Ona faapea atu ai lea o Eliakimo le atalii o Hilikia ma Sevena ma Ioaa, a, ia Ravesaki, lea la ua tali atu loa le pea tolu lea a Esikia, ia i le ula lea o Ravesaki, a, ia e fetalai mai ai i au auauna i le gagana a Arama, auā matou te lē lagona ai, ae aua e te fetalai mai ia te i matou i le gagana a Iuta, a, ma le faalogo mai o tagata o i luga o le pa. Tautala mai i isi gagana, a, leaga foi Aramaika, a. Ae aua ke tautala mai faapena aua leaga o la e malamalama lelei lava tagata la e i luga o le pa. Sui mai le tou gagana. Ia ko kau kala mai nei faapena le le gagana sa i uta ia laloga lelei mai e le auvaega la i luga o le pa. Sui le gagana kou te faaaoga mai. A. Ia la, matou te lagona ai, ae aua e te fetalai mai ia te i matou i le gagana a Iuta, a, ia ma le lagona mai o tagata i luga o le pa. Ona tali mai ai lea o Ravesaki ia te i latou, Ua auina mai ea haʻu e lou alii i lou alii atoa ma oe e tautala atu ai i ia upu, ae le i auina ea i tagata o e nonofo i luga o le pa, ina ia latou Tuapalega. Tuapalega ma feinu i o latou lava miaga faatasi ma oulua sole a. Ese ma le a. Moni o afioga a le Atua. Ese ma le malie o mea lea ua fai i, lea ua tupu i, a. Lea ua fai finauga, valaau atu le toatolu lea, tali mai le toatolu lea. Valaau atu faapena e tau faafefe atu lava le, ia le tagata lea. Ia pasa tuu atu ia oe. O la e enjoy ange le uaiga. Ia. A Sanerivi. Sanerivi o i Asuria, faapena Esikia i o Ierusalema. A o Esikia foi la e moe ma le fefe. A le ua omai le toatolu a. O la e moe, o la e moe ae faalogologo i lana telefoni, i lana cellphone. O faapea mea, ia, Ravesaki, a? Vaai ake le speaker o le mea faaleo tele a. Ae lo faapea atu sana, se palau vale e. Se a, ua iuku ia. O kou toe feinu i kou miaga avatu le afiafi. Pe fai ei, a. O le mea na e oo ia outou pe a tou a. Ia, oka se matautia. Mai ona tali mai lea o Ravesaki ia te i latou, Ua auina mai ea aʻu e loʻu aliʻi i lou aliʻi, a, kusa lea ua fai i lou aliʻi, atoa ma ʻoe e tautala atu ai i ia upu. Ae le i auina ea i tagata o e nonofo i luga o le pa. Leaga o le request lea ua mai, sui mai le tou gagana. Sa o i video foi ia i luga o upega tuailagi. Gagu, gagu, gagu. Se le, viia le Atua. Vaai e le tali a Ravisaki le ua tali atu ai. Ia, ia. Matautia. Ia. Fai mai loa lea o Ravisaki, ua auina mai ea aʻu e loʻu alii, i lou alii, atoa ma oe e tautala atu ai i ia upu. Ae le i auina ea i tagata o e nonofo i luga o le pa, ina ia latou tōpalega ma feinu i o latou lava miaga faatasi ma outou. Ae vaai lea i ai le gagana a lou faaaoga, a. Ae mafua atu ai e gale e vili atu ai ia. Ia kupu a. E talanoa atu i lana telefoni, se pala vale ia. Aleluia. O ai ngai po po faapea ku sa nei e ke vaavaai e pe a kou foi mai me o ia oe. Le ua alu alu a finauga, ia le ua iu a nga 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 lafo upu mamafa. Ioe, moni ma faamaoni. Ua finau finau a le ua iu nga a nga alu upu sa. Aleluia. Mai ua tu mai loa le tagata lea o a Ravisaki, ona tu mai lea o Ravisaki ua alaga ua leo tele i le gagana ai. A Iuta. I le gagana a Iuta. E le iloa faa-Aramaika. Mai ua faapea atu, a, ua faapea mai ana upu, faalogologo mai ia i le afioga a le Tupu Silisili. Oka se matautia o upu e faaaoga e tagata. E le o le mea lea lea ua oo i ai. Lea ua manao le aualii e sifi i luga, a, leaga e le talitonu i le Atua o ai, a, o Esikia. Ia. Ma le Atua lea e auauna i ai, a. Viia le Atua, matautia le mea lea ua oo i ai, a. O le tupu o Asuria, vai vaai ai le ua, ua pei ua, le a foi le tauga o le, pei ua promote atu e le aualii le latou, Ioe. latou atua, le Atua o le latou tupu. Ia, ia. A. E mai ona tu atu ai lea o Ravesaki ua alaga ua leotele i le gagana a Iuta, ua faapea mai lana upu faalogologo mai ia i le afioga a le tupu silisili, o le tupu o Asuria. Asuria. Amene. So, le matautia a. Matautia, lea la ua tautala i le gagana Iuta a. Ia, ia, ia. O lo o faapea ona fetalai mai o le tupu, Aua ne i olegia outou e Esekia, auā na te le mafaia ona laveai ia te outou ai lona lima, Aua ne i faatupuina foi e Esekia so outou faatuatua iā Ieova. Vaai le turning o le mea. Amen. A, o ai, o ai le kupu silisili lea e iloa e Asuria? O, o le, o le, o Sanerivi. A, a o se upu iā Ieova. Lea fai mai, aua ne i outou, aua ne i outou faatuatua iā, iā Esekia, iā Ieova. Le Atua lea, le Atua lea o Isaraelu, lea e talitonu i ai Esekia ma, ma sa Iuta. A o upu la ua fai mai i o, ia o upu a foga lea o le a? Bless me. A, o le mea lena lea ua, lea ua, lea ua fai mai i, a, o lea ua latou moakina le Atua o, o Isaraelu. Ave i ai le Atua, a, Pastor. Amen. Aleluia. Pea ane ʻo ia, e laveai mai lava Ieova iā te tatou, e lē tuuina atu foi lenei aai i le lima o le tupu o Asuria. A, ua e vaai lea i le mea lea ua tupu ai. Aua ne i faatupuina foi e Esekia so outou faatuatua iā Ieova. O lo o faapea ane ʻo ia, e laveai mai lava Ieova iā te i tatou, e lē tuuina atu foi lenei aai i le lima o le tupu o Asuria. A, Aua ne i outou faalogo iā Esekia, vaai e. O le mea lava lea lea ua fai, aua, aua ne i outou faalogo, aua ne i outou talitonu, aua ne i outou faatuatua. A, aua ne i outou talitonu i upu a Esekia, aua ne i outou faatuatua iā Esekia ona o Ieova lea. Pei e foliga mai matua lelei ia o gears ia e faaaoga e le toatolu lea a le tupu o Asuria na latou atu. Lelei tele latou earphone ma latou. Ia, se mea faapena. Faapea mea sa le fai ai. Ia, ia, lelei o le connection. Ia. Ae la ko uiga, la e matuai moemoe lelei a Esekia e leai lava ma se fesootai mai ana tama ia E leai ma se, a, e leai ma se latou plan. Ia, no plan. A le plan lea e o atu ma tama ia, o le plan A, a lea la ua oso le, le plan A. Se i tatou vaai la po o fea mea e oo i ai. Amen. Pe manuia plan A, a, pe i ai se plan B pe se plan C. Ia ma le, ma le plan oki. Hallelujah. Ia, o lea la, aua ne i outou faalogo iā Esekia, auā o lo o faapea ona fetalai mai o le tupu o Asuria. Ua e vaai, lea ua toe mimi, a, aua ne i outou faalogo iā Esekia, auā o lo o faapea ona fetalai mai le tupu o Asuria, le matou tupu, inā aumai ia te au se meaalofa ma ia omai ia te au, vaai, e manao mea le tupu, mai le aualii, a, e manao mea. Omai aumai se meaalofa, ia matou omai ia te au, a, o le sao lena, a. Ma, ma ia omai ia te au, ona o outou aai ai lea taitasi i lona lava vine, e taitasi foi i lona lava mati, ma outou feinu foi taitasi i le vai o lona lava vaieli. Seia ou alu atu e ave ia te outou i le nuu faapei o lo outou lava nuu. O le nuu o i ai seito ma uaina, o le nuu o i ai areto ma tovine, o le nuu o i ai suauu olive ma le meli, ina ia ola outou ae le oti, aua foi tou te faalogo iā Esekia i lona faaoleole ia te outou, o lo o faapea ane, Fai se, o lo o faapea ane, e laveai mai Ieova ia te outou. Pe ai se Atua oi se nuu ua na laveai i lona nuu ai le lima o le tupu o Asuria. Matautia mea lea? A. O lea e taumafai lava le aualii ia e turn ese tagata mai ia mai ia Esekia. Mai Ieova. Ona o le a? Ona o le tele ia ia nuu ma ma malo ua faatoilalo e Asuria i le taimi lea. A. Lea ua uma ona kiligi nofo, lea ua faasolosolo mai i lalo i. A o upu tau faamata'u a upu ia, aua ne i outou faalogo, aua ne i outou faatuatua, aua ne i outou a ma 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 ia Esekia o mea pepelo uma a mea na. Ia aumai se meaalofa ma outou omai e ia na foai maua e outou le le meaai, o le mea inu, o le vaieli, a, o a mea uma, o faatoaga, o kolive ma a, a o upu ia o upu pepelo uma a, i lau ou talitonuga, a, i le mea lea e taumafai ai le aualii ia, ia latou conquer-ina Ierusalema. A, i le taimi lea. Vaai foi la i ai. Ia, po i fea atua o Sevaima, vaai, lea la ua oo i, o nuu ia ua uma ona faatoilalo e le aualii ia, a. Fai mai, po i fea atua o Amato ma Arepa, po i fea atua o Sevaima, o Ena ma Iva, po ua latou laveai ea i Samaria ai lou lima. Fai vaai, o nuu lea e lau mai i, o nuu ia ua faatoilalo e le aualii ia. A, po o ai ni atua uma o nuu ua laveai i o latou nuu ai lou lima. O ai ni atua o nuu uma ia, ae matua Isaraelu e ese lo latou Atua. A, Pei o lea ua challenge e le aualii ia le Atua o ai? O Eskia ma le Atua o Saita. Amene. A, leaga lea ua mention mai lalo i. Fai mai, Po o ai ni atua uma o nuu ua laveai o latou nuu ai lou lima, e matautia faiga Sanerivi, a, ma Asuria, ina ia laveai e Ieova iā Ierusalema, a, i o Ieova o le igoa lea o le Atua o ai? O, o Southern Kingdom, a, ma Esikia, ai lou lima, a ua faalologo le nuu ua latou le tali atu se upu iā te ia, auā sa faapea mai le poloaiga a le tupu po o le upu a Esikia, aua ne i tali atu iā te ia. Ona o mai ai lea o Eliakimo, ia na tama ia toatolu, a, le atalii o Hilikia le pule i le aiga, ma Sevene le tusiupu, ma Ioaa le atalii o Asafo le, le fatuaiupu, iā Esikia, ma o latou ofu ua saei, ua latou tala mai ia te ia o upu a Rabesaki. Ia o lea, e vaai ai. O upu ia lea faalogo ai le aualii lea i o i luga o le vai, le auvai. E a ke le iloa po o le a le mea Esikia ia le e sao ai lau susuga. A. La ua fefe ai o ma faatalitali po o le a le a. A o upu uma ia, ia o le o le iuga lea. A. Foi lea e taumafai lava le aualii foi lea ia ugaʻi ese lava loko o tagata mai ia Esikia, mai le tupu. Aua ne i talitonu, aua ne i faalogo, a, aua ne i mulimuli, aua ne i a ma a ma a ma a ma a. Ia toe tau mai, o ai se Atua o nuu ia na mafai ona laveaiina latou mai lou lima, mai Asuria, mai ia Sanerivi? E leai, e leai ni Atua o nuu na na mafai ona laveaiina latou mai lou lima. A, tusa o le uiga lena o faamatalaga ia. O la e matuai intimidate lava e le aualii ia ia, ia Saiuta. Ia, ma upu ia e fai atu ia Esikia, ia a lea pei o le nai tama ai ia toatolu, a, ma le aualii ia la i luma o le ofisa la e tu. Le face ma le toatolu la mai o, a, ia viia le Atua. Amen. Malo. Ia, viia le Alii. O le ua uma. Ua uma. O le manaia la ia o le, o le, o le mataupu lea la. Aua o le mea la lea ua tupu nei i i, lea la ua finau finau ma, a, fai mai le aualii la i le toatolu i o Ravisaki ma isi aualii toalua agai i i le aualii ia, toatolu lea foi a le, a le tupu o Esikia. Ia lea la ua omai loa la le aualii ia i le tupu tau i ai upu ia, a. Sole e ke nofonofo atu i ai e ke le iloa la na palauvale mai fai mai ia e, kau ke feinu ia e. Mea la lea na fai atu ai ia oe, a lea ke sau e nofonofo i e ni faifai lau Facebook ali a. A la ua upu makala lau fai mai e a. Amen. Ia mea na lea ua gata ai ia. Foi lea ia le galuega lelei na fai e Esikia, a, ia ma le taimi lea ua, lea ua omai ai ia Asuria foi e taumafai e, a, ia, ia take over ia, ia, ia Southern Kingdom. Ia a le tele ia, ma ia le mataupu lea la soo, a, leaga lea ua face ia Esikia ma Southern Kingdom, ma, ma Asuria i, a, se i tatou tilotilo la i le chapter lea la soo, a, on Wednesday. Po o fea la le mea, lea la a turn i ai ia, ia Esikia, ma le aualii ia e toatolu, ia ma le nuu. A, aua lea pei ua poia faamanuiofaga le aualii ia i faiga a le aualii ia. A, ia Pastor. Leaga o lea ua maea tonu ai i le vaega lea i le ta faasoa nei itula o le afiafi ma le agaga faaaloalo. Ia le alii, malo faasoa, malo foi le tatou aiga le. Ia le alii. Faaunoaina o lo outou taimi i lenei afiafi, tusa ma le tatou laoai o le tupu. Ia manaia lava nai tusi ia le faifeitau ma tatou iloa ai le matautia o le o le alofa tunoa o le Atua mai ai le amataga i taimi o o tupu ma o latou nofo ai, e oo mai lava i le taimi lenei, lea ua tatou faitau atu, leai o lea e aoga mo tatou, maua ai ni lesona, ia, aua le agai i luma o le tatou savaliga. Ae ese le manaia o le vaega mo le pe na ala ane loa Esikia faapea atu ia ia Eliakimu, a. Fai atu le aualii ina, aua ne i tali ai se isi o outou, ae omai loa. Ioe. Tiu lava latou ia ea. Omai loa, omai loa e tali ai latou ma latou tala na fai atu ia outou. Aua ne i toe tali ai se isi na auvale. O pogi upu faapena. Afai na palauvale mai, Ia ongi koe a palau vale mai ongi koe kali i se isi. Kasi ngā oaoga manaia. Leaga lea na palau vavale mai le aualii ia. A leai ma se kala e liaki muamua. Amene. Pe na valaau atu, ia faapena foi outou. Amen. Misi a foi oe faafine Samoa a, e lou a, lou, lou, lou mea ai lalafa, lou mea faapena, o upu faifai foi lele. Mai e, a, a, a oe, ma oe, a. Pe a faa, pe a tatou vaavaai loloto i le faamatalaga maiga e le Afioga a le Atua. Amene. O le conversation lea o le toatolu a Sanariri ma le toatolu a Eskia. A. Ia, ia. Ia, e matagofie le Afioga a le Atua fai mai e a, mai a ua faalologo le nuu, ua latou lē tali atu se upu ia te ia. Amene. Auā sa faapea mai le poloaiga a le tupu, le latou tupu, le tagata lea o Eskia, Eskia. Aua ne i tali atu ia te ia. Ia. Ia la ua foi mai loa le Aua ne i tali atu i le vale. Kusa pau ma le vale. Tele o le aoaoga o le a. Aleluia. O le faatonuga a le tupu i le nuu a. Ia. E faaiu ai le, le chapter a. Amen. Ia vaai ai la ua omai loa nai tama a. Fekagisi ma kasa ei latou ofu a. Ia. Ke le i faalogo i ai lau Afioga i le Tupu i upu na lafo mai o le a, lau mai le a, o le a, o le a. E o le tatou Atua, a, upu ua fai mai, aua o le mea lena lea na tupu, a. Ia. Mea na o feitai ai nai tama, a. Ioe. Le a la le mea na e le sau ai ke alu se i e faalogo i upu. E lafi lafi ai. A lea ua kulikuli matou ae koe fai mai aua nei matou tali i ai. Lafi lafi la ima e ai ai ae lea ke le iloa atu upu la e. Ua lau mai le a ma le a ma le a. Amen. Moni ma faamaoni. Viia le Atua. A lau faapea atu ia Esikia, ia, onosai maia. A. Ku mai e a. A. O le po le mea na ua fai atu ia outou, outou te tali foi i ai, tou pepea mo mo vale e faifai a, a, ia upu faapena pe a upu ia tatou te faalogo i ai foi, a, manaia o ni fautuaga foi ia ave i ni fanau ma, a, taimi foi lele o le a tupu ai ni misa ma mea faapena, a, aua omai outou, a, aua tou te o fua e faatau fua le vale ia, a, tou pepea e, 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 e a uma. A, omai outou i fale. Ioe. Te ka faapena uiga o le mea lea, a, Pastor. Amen. Amen. Kua iloa a tamaiti usikai ia sau kagi. A leai oe vavaai o nei ae uma. Ia, viia le Atua. Aleluia. Ia ou te iloa o le faaiuga lea o le tatou laoai atu i lenei afiafi, momoli atu le faamalo ma le faafetai. Ia le Alii. Lava pale foi lenei afiafi. Ia Aso Lulu o le faaopoopoga foi lena o le isi tatou segment o le tatou laoai a Tupu o lo o tapenaina foi e auauna a le Atua o lo o faapena ona agai mai, ia aua le faasoasoaina o lenei tusi o lo o faapena ona faasolo atu foi i lenei taimi. E momoli atu le faamalo ma le faafetai e tusa ma le galulue foi i lenei aso. Ia faamanuia atu le Atua Samoa le atunuu pele manuia tele faigamalologa o lenei afiafi. Tatalo mai, tatalo atu ina ia faapena ona i ai le agalelei o le Atua ia i Lana fanau o lo o feagai ma le talaiga o le galuega folafola e le gata o luga o upega tafailagi, o so o se magaala o lo o latou alagaina ai le talalelei, ia manatua ane i latou le au misionare, i latou o lo o faapena ona ofoina le ola mo le Atua ma Lona finagalo, tatou feiloai i luma o le Nofoalii o le Atua i talosaga. Ia, o se tala lea Leatinuu, na atu i lau susuga i le toeaina, aua le faamaeaina o le tatou polokalame i lenei afiafi ma le agaga faaaloalo. Ia, viia le Atua, e manatu ma le talitonuga ia ua maua foi se faasiliga malosi faaleagaga i lenei afiafi ia i le tatou tusi, ia ma le laoai o tupu nei itula o le afiafi. Ia toe maua se soosooga o lenei foi mataupu ia i le aso Lulu pe a tatou aulia Ia i le alofa ma le agalelei o le Atua. O le taimi nei, ia o le a faagata mai i i le tatou mataupu. Ia o le a tatou faaiu faatasi i se tatalo. Ia, Ieova e le Atua o le matou Tama, faafetai tele. Faafetai Agaga Paia i lau faasoa, faafetai i lau tufa, faafetai i lau fesoasoani. Faafetai Agaga Paia aua e le atoa se ma upu, se ma tala, ia ae lafoai atu i lou Agaga Paia e te faaatoa ma e faamalamalama i ai finagalo ma loto o lou nuu, ou tagata aemaise o lau Ekalesia i lenei afiafi. Ia, ia laveaiina se agaga mo lou malo, Sili, ia, ina ia tuufaatasia le tino o Keriso, ina ia tasi le tino o Keriso. Se upu se tala ua matautala i ai ua le logo ma tautamalii i lau faafofoga Tama, faamagalo mai i maua o au auauna. Ia, ia iu atu mea uma i lau afio ina ia viia ai oe i lenei afiafi. Ma tatalo lea ua ma tatalo ma valaau atu ai, ala atu lea ia i le suafa pele o lo matou Alii, le suafa maualuga, le suafa mamalu, le suafa paia, le suafa silisili, e maualuga, e loloto, e lautele, le suafa o lo o tumu i le alofa, ia ma le alofa mutimoti vale. Ia, le suafa lea o le matou Alii o Iesu Keriso, ia ua ma tatalo ma valaau atu ai nei. Agalelei mai lau afio ia i matou uma nei po, foi atu i aiga, ia leoleo le ulufafo ma le ulufale taunuu i aiga, foi le viiga i lau afio, faamanuia tino o Keriso, maua se matou malologa filemu nei po, matou alafai i se aso muamua a taeao pe a tusa ma lou finagalo, matou toe momoli atu le viiga ma le saulaga o le loto faafetai i lau afio. Faamagalo mai matou nei afiafi, ia i lou suafa Iesu ua ma tatalo ma valaau atu ai nei. Amene, ma amene, ma amene. Amen. Ia, mai ia te au nei le Tinuu Malo Fou faapea le susuga i le Alii Faatonu, Pastor Mike Poreta, ia, ma te faatofa atu Samoa, ia i lenei itula o le afiafi, tofa soifua, Samoa. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.